اللهم نور له في قبره ووسع مدخله برحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام. Я АллахӀ, я Рахьман, я Рахьим. Хьайн хаза къинхетам бехьа тхан вешин, тхан ден, тхан устазан Ахьмадан, я АллахӀ, я Рахьман, я Рахьим. Гечдехьа цуьнан къиношна, даккхийчарна а, кегийчарна а, хьалхалерчарна а, тӀаьхьарчарна а, цо хууш, ца хууш летийначарна а, я АллахӀ. ТӀаьхьа цхьа а къа а доцуш хьайна дуьхьал веанчарех вехьа и. Я Рабби, я АллахӀ, къематдийнахь айхьа барт хаттам боцуш, хьесап доцуш, ялсамани чу вахийтинчарех вехьа и, я АллахӀ. Я АллахӀ, я Рахьман, хьайн хаза къинхетам бехьа цуьнах. Я АллахӀ, я Рахьман, цо мел дина долуш долу даӀват ял, и бахьана долуш кхетта волу массо а бусулба стаг, и ша долу хьасанаташ, и са долу диканаш цуьнга юхадерзадехьа, я АллахӀ. Я АллахӀ, я Рахьман, я Рахьим. Фирдавсал АӀла олуш йолу ялсамани хьаша вехьа цунах. Я АллахӀ, я Рахьман, я Рахьим. Къинхетам беш верг хьо бен вац, гечдеш верг хьо бен вац, гечдехьа цуьнан къиношна, къинхетам бехьа цунах, я АллахӀ. Я АллахӀ, доьху кхоьга, Мункаро, Накиро деш долчу хаттарна нийса жоьпа тӀехь нисвехьа иза. Я АллахӀ, хӀокху сохьта хоттуш ду-кх цуьнга, жоп доьхуш ду-кх цуьнга, хаттарш деш ду-кх цуьнга, я АллахӀ. Нийса жоьпа тӀехь нисвехьа и, нийса жоьпа тӀехь чӀагӀвехьа и, я АллахӀ. Доьху кхоьга, я АллахӀ, цуьнан къиношка ца хьожуш, цуьнан ледарлонашка ца хьожуш, цуьнан кхачамбацаршка ца хьожуш, нийса жоьпа тӀехь нисвехьа и, нийса жоьпа тӀехь чӀагӀвехьа и оцу каш чохь, я АллахӀ. Я АллахӀ, тховсалера буьйса, уггар ирсе декъала буьйса ехьа цуьнан, я АллахӀ, доьху кхоьга. Я АллахӀ, тхан гӀийлачу деш долчу доӀийн жоп лохьа. Я АллахӀ, тхан къиношка ца хьожуш, тхан ледарлонашка ца хьожуш, тхан кхачамбацаршка ца хьожуш, тхан доӀийн жоп лохьа, я АллахӀ, доьху аса хьоьга. Я АллахӀ, тхо жоп дой юхадерзадехьа, я АллахӀ, жоп доцуш ма дитахьа тхо, доьху аса хьоьга, я АллахӀ. Хьайн къинхетамца жоп лохьа тхан доӀийн. Гечдехьа тхан вешин, нийса жоьпа тӀехь нисвай, чӀагӀвай, аса деш долчу хаттаршна нийса жоьпаш далийтий, декъала винчу тобанах вехьа и, я АллахӀ. Цо йина йолуш йолу хаза Ӏамал цуьнан царний къематде даллалц цуьнан царний нисъехьа, я АллахӀ. Доьху аса хьоьга. Хаза кхаънаш дахьаш маликаш дохучарех вехьа и, я АллахӀ, доьху аса хьоьга. Я АллахӀ, я Рахьман, я Рахьим. Тхан доӀа хезаш ву-кх хьо, тхо гуш ву-кх хьо. Гечдехьа, къинхетам бехьа тхан вешех. Тхан доӀийн жоп лохьа, доьху аса хьоьга, я АллахӀ. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمين.